Gyda'r gweithiau celf I gyd wedi'w cwblhau, mae'n amser I Tŷ Gwyn a finne fynd draw I Canolfan Grefft Rhuthun I weld yr arddangosfa cyn ddi agor i'r cyhoedd. Oh, waw. Dwi'n hoff iawn o'i gwaith hi, mae rhaid mi gyfalu. Dwi wedi darllen y llyfr ambell I waith, a dwi'n cofio fo'n sôn am hwn. Ond yn y natur Edward Pugh mewn llawer ffordd, mae cyfrinachau bach yn y llyfr, ffaith bod nhw'n dal puffins, a'i piclo nhw a gyrru nhw I Llundain fel delicacy. Argian fawr. Tybed be mae pickled puffin yn blasu fel? Hwn ydy'r tro cyntaf I artistiaid Cymreig ymateb I gampwaith Edward Pugh. Felly be fydd yr hanesydd yn feddwl o ymdrechion yr artistiaid cyfoes? Yr ymateb cyntaf di, mae'n hyfryd o Arddangosfa, a fel ti'n dweud, mae gymaint o amrywiaeth yma. Ac yn union fel agor clawr Cambria Depicta, dyna beth ydych chi'n cael, dyna beth ddaru Edward Pugh rhoid, oedd nid yn unig agwedd celfyddydol, ond agwedd at y werin bobl a'i traddodiadau nhw yn cefn gwlad. A ydych chi'n cael hynny yn yr Arddangosfa, yr amrywiaeth o wahanol bethau a wahanol technegau sydd yn cael ei arddangos yma. Felly pa mor falch wyt ti 2 mlynedd yn ddiweddarach o'r diwedd mae gwaith Edward Pugh yn cael ei werthfawrogi? So Edward Pugh yn dod nôl heddiw a gweld Canolfan fel Canolfan Grefft Rhuthun yn Rhuthun wrth I fodd. Ac I feddwl bod celfyddyd o'r safon uchaf yn cael ei ddangos yn ei dre I febu do, dwi'n siŵr wrth I fodd.